Mahkawn shakawn ya ai, choir hpung ni hpe mung grai chyeju dum ai re. Anhte, dan na de gaw, Hebre laika, daw kaba 23 hta lakap let e, anhte Karai Kasang a mungga hpe bai, anhte jawm yu ga. Ndai Hebre laika hpe hti dat ai shaloi, ngu i, anhte a ngai hku na i ngai galoi hkam sha ai bai nhtang hti ai shaloi, Hebre laika ni hpe bai hti dat ai shaloi, nye a yak hkak ai lam ni mahkra gaw, hpa n sawn hpa re, ngu na bai myit dum la ai hku re. Yang gaw, ya dan na de anhte gaw Hebre laika daw kaba 13 hta sa wa shaloi, mi mung anhte hti mat wa sai, grau madung na gaw, daw kaba 13, 17 hta e lakap let e, dai ni anhte gaw nawku hpung ngu ai hpa baw re ta? Nawku hpung hta e, nawku hpung shawa masha nga ai, magam gun ni nga ai. Ndai lahkawng a lapran hpa hku matut mahkai a ta? Dai ni hpa baw lachyum hpe dai ni tsun nga a ta? Ndai lam hpe e tsun mayu ai hku re. Nambat langai hku na gaw, dai ni anhte a nawku hpung hta e, hpung masha, hpung shawa masha, dai ni hpung shawa masha nga ai majaw, nawku hpung ngu nna tai wa re. Rai yang gaw, dai ni anhte a nawku hpung masha ni a lit hpa baw re ta? Hebre 13:17 hta hpa hpe tsun nga a ta? Lam woi ningshawng ni a ga madat mara na, shanhte a npu e taw nga mu. Hpa baw hpe dai ni tsun mayu ai ta? Lam woi ningshawng ni ngu nna tsun ai shaloi, kadai ni lawm a ta? Dai ni hpung woi ni sha re ni, hpung up ni sha re ni? English hku leaders. Nang dai ni nawku hpung kaw e nang ningbaw tai nga, nang dai ni nawku hpung kaw choir leader tai nga, nang dai ni nawku hpung na ramma hpawng kaw nang leader tai nga, dai ni, dai lam mahkra ni lawm ai ngu nna tsun mayu ai re. Dai majaw, hpung masha ni a lit, dai nanhte lata san da ai ningbaw ningla ni a lam woi ningshawng ai hpe madat mara u, dai npu e taw nga u, nga na tsun ai. Hpa majaw dai hku tsun ai re ta? Anhte ndai kaw e lang da ai ga si hpe bai yu dat ai shaloi, madat mara mu ngu nna lang ai ga si nga ai. Npu e taw nga mu, lahkawng rai nga ai i? Obey, submit. Obey your leaders and submit to them. English hku kadun sha rai nga le i? Dai hku ngu na tsun da ai re ngu. Rai yang gaw, madat mara ai ngu hpe e, ndai kaw e, anhte mu ai shaloi, ndai tsun ai shaloi, anhte gaw, rai sa, madat mara mu, npu e taw nga mu, ngu nna tsun ai shaloi, majoi wa mi gaw ahpa atang tsun ai lam n re, hpa majaw, ndai kaw e, anhte hpe e matut mahkai ya da ai lam ni rai nga ai hpe dai ni anhte chye lu ai re. Re majaw gaw, ndai ga ndai ni hpe e anhte yu ai shaloi, anhte hpe e, shawa, hpung masha ni hte ningbaw ningla ni a lapran kaw e tsun ai ga ni, ndai madat mara mu, npu e taw nga mu nga, ndai sha mung n rai nga ai, kaga hku tsun nga ai lam ni mung naw law nga ai. Htesaloni laika daw kaba 5, 12 hte 13 hta hpa baw nga a ta? Dai hta kaga, hpunau ni e, nanhte hta bungli gun hpai nna, dai Madu hta nanhte a ntsa e up nga ai hte nanhte hpe shadum jahprang nga ai ni hpe adum nga na, remember, dai langai mi dai hku tsun ai. Shanhte a amu bungli majaw, tsawra myit hte shanhte hpe grai wa hkungga lara nga na, ndai lahkawng hpe mung tsun da ai hpe anhte mu lu ai. Tsawra ai myit hte shanhte hpe grai wa hkungga lara nga na, esteem them very highly, adum nga mu, remember. Rai timung, ya ndai kaw e, Hebre laika kaw bai tsun ai shaloi gaw, madat mara mu, npu e taw nga mu, nga na tsun ai hpe mu lu ai. Re majaw gaw, ndai gaw laksan mi rai nga ai, ngu ai ga hpe mung, anhte dai ni mu lu ai re. Anhte ndai kaw e anhte yu dat ai shaloi gaw, npu e taw nga mu. Hpa baw hpe dai ni tsun ai re ta? Chyum laika kaw e tsun ai lachyum ngu ai shaloi, dai ahkying aten hta e lang ai ga ni re. Ya ndai hpe yu dat ai shaloi mung, ndai Helleni, Greek masha ni a, shanhte a laili laika ni hta gaw ndai ga ndai hpe e lang ai i, ndai ya anhte tsun nga ai, npu e taw nga mu nga ga ndai hpe e shanhte lang ma ai. Shaloi gaw, gara lachyum hku na lang a ta? Daru magam ahkang ya lu ai wa langai a npu e taw u, ngu ai hku na shanhte lang ai. Dai ga hpe e, ndai gaw Hebre laika hpe bai lang da ai hpe anhte mu ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte ndai hpe e gara hku chye na na ta? Dai ni anhte mung, anhte hta e lata san da ai ningbaw ningla, leaders mahkra ga hpe da madat mara mu, madat mara na lam hpe ndai kaw e tsun ai hpe anhte mu lu nga ai re. Rai yang gaw, anhte madat mara na hte ya mi tsun mat wa ai gaw, i, npu e taw nga mu nga ai ga, i, ndai lam lahkawng hpe anhte mu ai hku rai nga ai. Re ai shaloi gaw, anhte ya ndai madat mara ai ngu hpe bai wa na bai anhte yu yu ai shaloi, ndai madat mara ai ngu ai shaloi, shara hte shara hta e lang ai lam n bung ai hpe anhte mu lu ai. Rai yang gaw, ya dai ni ndai anhte a ga shaka ningnan hta e madat mara mu ngu na tsun ai shaloi, anhte Jinghpaw hku chyawm e gaw, ndai kaw e i, ga si i, shi gaw English ga hku bai wa yu ai shaloi gaw i, shi na Greek a npawt hpe bai wa yu ai shaloi gaw, maren sha rai timung, ga lang ai gaw anhte Jinghpaw hku gaw bai, lang lang gaw, n bung mat wa ai lam ni ma law law nga ai hku rai nga. Rai yang gaw, ndai ga shaka ningnan hta e ndai ga hpe madat mara u ngu na bai wa lang ai ga hta gaw, anhte lam e n bung ai hku na, anhte ndai a lachyum hpe e mung, anhte bung bung gaw nga rai timung, n bung ai i nuances ni nga ai hpe ma anhte mu lu ai. Yaku laika daw kaba 3, 3 hta e, hpa baw nga ta nga yang, gumra ni anhte a myit hkan lu hkra n-gup hta gumhtung bang gaw yang, de a hkum ting hpe anhte hkang lu ga ai. Hpa baw hpe tsun mayu ai ta nga yang e, English hku gaw, shi gaw, ndai kaw e, obey nga hpe sha lang da ai re. I, shanhte gaw, ndai kaw e, gumra hpe e gumhtung bang dat jang, shanhte gaw madat mara ma ai. Myit hkan lu hkra, Jinghpaw hku gaw dai hku nga da ai shaloi gaw, ndai a ga lachyum gaw hpa baw hpe wa tsun a ta nga yang e, shanhte hpe lau la ai, hkalem la ai ngu ai ga lachyum bai wa rai wa ai hpe mung, anhte mu lu ai lam rai nga ma li ai. Shaloi gaw, gumra hpe gumhtung bang dat yang, shanhte a myit hkan lu hkra shanhte hpe anhte gaw i, shanhte hpe shangun lu ai ngu rai nga le i, anhte hkang lu ai, lau la ai, madat mara ai, ga langai sha, shi na ru pawt langai sha, obey nga ga hpe sha, lau la ai ngu na bai anhte chye na la ra na maga de mung, ndai hku na mung lang da ai hpe mung, anhte mu lu ai re. Re ai shaloi gaw, dai ni anhte i, ya tsun ai shaloi, madat mara nga mu, madat mara nna npu kaw taw nga mu. Dai ni anhte a madat mara ai lam re ai, mungga hpe na la ai, anhte a na hte madat mara la ai. Dai madat mara la ai gaw, dai ni anhte a myit kraw kaw anhte shang yang she, dai madat mara ai hpe nang ngai galaw lu ai. Re ai majaw, npu taw nga u, madat mara ai, rai sa, nang hkam la ai hpe, na a action gaw npu taw nga u, npu taw nga u nga submit, npu taw nga u nga yang, ndai ga hpe anhte grai n ra ai i, masha npu taw na kadai n kam ai. Rai timung, ndai kaw e tsun nga ai i, nang hpungwoi ningshawng ni hpe nang npu taw u, ngu nna tsun ai shaloi, hpa majaw Karai Kasang tsun ai rai. Dai ni anhte kaja wa gaw madat mara nga ga ai kun, Roma laika daw kaba 2:8 kaw ndai hku nga ai. Ndang kalang ngu nna tengman ai ga hpe n madat ai wa mi, n ding n man ai, madat mara ai hpe mahtang pawt bu nna, sindawng katawt ai hte arip na maru ai. Masha ngu ai gaw i, dai majaw myit masin hpe e tsun nga ai i? Hpa baw hpe tsun nga ai ta? Madat mara ai gaw n nga ai. Tinang madat mara ai gaw, n ding n man ai hpe, n jaw ai hpe tinang gaw madat mara ai. Shing rai nna, bai naw pawt ai, sindawng katawt ai, nga na tsun ai hpe anhte mu lu ai re. Anhte hkan nang hkan sa ai, i, madat mara ai lam gaw n nga ai rai timung, tinang a shut nga ai lam hpe gaw n dum ai, bai pawt ai, sindawng katawt ai, dai ni anhte a myit yu na lam ni re ai. Galati laika daw kaba 5:7 hta, nanhte atsawm sha shakut yu manit dai, dai tengman ai lam hpe n madat myit ga, nanhte hpe kadai hkum shadang myit ta? Dai ni anhte gaw Hkristan asak hkrung lam hku anhte gaw Hkristan tai ai. Dai majaw, Galati 5:7 ngai bai hti na, nanhte atsawm sha shakut yu manit dai. Jinghpaw hku shakut yu manit dai nga gaw, shakut manit dai. Nang Karai Kasang hpe chye, nang Yesu hpe chye, past tense. Galaw ngut sai hpe tsun nga ai i? Re majaw gaw, Hkristan asak hkrung ai lam hta nang grai kagat yu sai le da, nang galaw nit dai le, nang dai hpe nang hkan nang nit dai le da, tengman ai lam hpe nang n madat myit ga, nang e kadai hkum shadang a ta? Dai ni anhte hpe kadai hkum shadang a ta? Nang madat mara nna, npu taw nga lu na, nang hpe kadai hkum shadang a ta? Ndai lam hte seng na anhte Hebre laika 13 hta ha 7 hte 9 hte bai anhte nhtang wa yu ga i. Ngai hti mat wa na re ai, nanhte Chyum laika hpaw ai da ai rai yang mung, tinang hkrai, tinang hti ga. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu. Shanhte prat lai hkra hkan wa sai lailen ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm hprang prat dingsa maren arai nga ai, sharin shaga ai lam, tsatsam amyu myu de hkum htawt hkum hkan myit hkan nang ai ni a matu hpa akyu n shabyin ya lu ai, shahpa lam hte n rai, chyeju lam hte she myit masin hpe shangang shakang lu na mai kaja nga ai. Dai ni anhte lam hpung hpe e lam woi ningshawng tai nga ai ni a ahkang aya, authority, dai hta e dai ni anhte gaw ahpum ginshum nga ai. Karai Kasang a mungga daru magam ahkang aya hta e ating tawk kamhpa nga ai lam hpe ndai kaw e tsun nga ai lam rai nga ai. Ahpum ginshum nga ai. Anhte leaders, hpung woi ningshawng tai nga ai ni a hpe e ahpum ginshum ai, embrace galaw ai hpe tsun ai i. Nang dai hpe galoi mung nang gaw dai hpe nang gaw nang jum da nga ai, ahpum nga ai, na a lata hte nang ahpum ginshum dan da ai ngu, nang kaja wa nang jum nga ai, nang lang nga ai ngu hpe e ndai kaw tsun yu re. Re majaw gaw, Chyum mungga gaw hkawhkam Yesu shi a nawku hpung hpe up hkang ai hkawhkam sumdoi, scepter, tan lyet, myen hku tsun ga nga yang gaw i. Hkawhkam Yesu shi a nawku hpung hpe up hkang ai hkawhkam sumdoi re, Chyum mungga. Chyum mungga ngu jang, loi loi naw tsan tsan bai myit yang bai n chye myit na i, Chyum laika hpe tsun nga ai, Chyum mungga. Hkawhkam Yesu a nawku hpung hpe up hkang ai hkawhkam sumdoi re. Chyum mungga gaw sagu ni hpe tsinyam tsindam mayak mahkak lam hta e nawng hkawm mat wa ai kaw na, gang shaw la ai, dinghkrai la ai sagu ram wa kaba a sumdoi re. Chyum mungga gaw Karai Kasang htawn nga ai mungga re ai. Dai ni nang ngai hpe, nang dai Chyum laika gaw hkrung nga ai Karai Kasang a mungga re ai majaw, hti shagu, hti shagu galoi mung nang hpe ngai hpe ga shaga nga ai. Nang hti dat yang e, nang ya, paragraph langai mi nang hti dat yang e, mahkra hpe nang hkawn yang she hkawn na re, rai timung, nang myit lawm myit gawm lat e, akyu hpyi lat she hti dat u, nang kram nga hkra shara gaw nga ai. Karai Kasang gaw nang hpe mungga htawn nga ai ngu dai hpe tsun ai re. Dai majaw, ndai kaw e shi bai tsun mat wa shaloi gaw, anhte chye na la na lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun ai shaloi, tinang a ningmu hte tinang a tingkyang myit gasat hku nna dai ni htawn ai lam n nga ai. Our own plan, ngai, nye a plan hte ngai tsun na lam hpa n nga ai, ngai mung nanhte zawn shinggyim masha sha re ai. Ndai mungga kaw lakap nna, ndai mungga a lachyum, ndai mungga a lachyum pyi Karai Kasang hpe ngai n kam yang, Karai Kasang hpe ngai ahpum ginshum ai lam n nga yang, ngai ma n chye na ai, tsun dan na lam mung hpa nga na n re. Bai tsun ai gaw, kaga tsatsam ni a myit shingran, shanhte a kraw dung myit masin hta hkam sha ai lam, sawn sumru yu ai lam hpe e, dai ni nanhte hpe tatut jai lang na matu nanhte hpe tang madun ai shaloi, dai ni nanhte dai kaw na hprawng mu law, ngu nna ma anhte gaw tsun na lam n nga ai. Hpa majaw re ta? Dai ni ndai Chyum mungga hta anhte tsap nga ai, dai Chyum mungga hte anhte asak hkrung nga ai shaloi, dai Chyum mungga gaw nang hpe mung ngai hpe mung ga shaga nga ai. Anhte yawng gaw dai Chyum mungga npu kaw anhte nga nga ai ni, taw nga ai ni rai nga ga ai re. Re majaw, lam woi ningshawng tai nna, shanhte tsun ai ga mahkra gaw, shanhte a n-gup n-gau kaw na n rai nga, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga shagu hte, nanhte, anhte rau sha dai ni asak hkrung nga ai hpe mung dai ni anhte myit dum nga ga. Anhte yawng gaw dai mungga npu kaw anhte taw nga ai re ngu hpe dai ni anhte myit dum let e. Anhte yawng gaw mungga madat mara nna npu e taw nga ai ni hte re hte maren, anhte lam woi nga ai, lam woi ningshawng tai nga ai ningbaw ningla ni dai ni Karai Kasang a mungga madat mara na de a npu she taw nga ai re majaw, lam woi ningshawng ni hpe dai ni madat mara mu, npu e taw nga mu, ngu na tsun ai re. Tsun mayu ai gaw, dai mungga a npu kaw nanhte yawng taw nga ai madai hte maren, Karai Kasang lata san da ai nanhte ndai ningbaw ningla ni yawng a ntsa hta rai timung, nanhte madat mara mu. Karai Kasang lata san da ai ngu ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi kaw na, nanhte hpung masha ni myit hkrum ai hpe dai ni lata san da ai re. Dai gaw dai ni anhte a hkalup hpung ni a makam, hkalup hpung ni a hkan nang hkan sa nga ai anhte a tara nan rai nga mali ai re. Anhte a lam woi ningshawng tai ai ngu shaloi, dai ni anhte a myit dum na lam langai, anhte a kaji kawa ni ji jaw nat jaw ai kaw na, dai ni anhte hpe karan ginhka, gara hpe anhte hkan nang na, ngu nna shanhte jaw ai hpe anhte hpe woi karan ginhka na, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai lam rai nga mali ai re. Rai yang gaw, dai ni anhte a prat hta e, anhte gaw ya grai hpaji chye dum wa ai, grai machye machyang rawng dum wa ai e, grai kung kyang dum wa ai shaloi, dai Karai Kasang hpe anhte mu ai myit jasat ni mung galai mat wa sani? N bung mat wa sani? Karai Kasang gaw galai shai mat wa sani? Nang ngai anhte mahtang, anhte a myit jasat mahtang, dai ni, Karai Kasang hpaw dan ai lam hpe anhte mahtang je hpre pat wa ai kun? Dai ni anhte myit yu na lam ni law law nga ai hku rai nga. Mi sha hti mat wa sai, daw kaji 8 kaw rawng ai, Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm hpang, htawm prat dingsa mung maren anga nga ai, nga na tsun nga ai re. Dai rai majaw, anhte, dai ni anhte kamsham ai ngu na, anhte Karai Kasang hpe kamsham nga ga ai shaloi, anhte a kaji kawa ni dai ni anhte hpe e, makam hta anhte hpe dai ni anhte hpe e, woi awn wa sai re, dai ni hpe mung anhte n mai malap nga ai. Anhte dai ni amyu myu nga ai i, dai majaw, nye manang langai mi magam gun sha rai nga ai, rai gaw, ya dai ni i, anhte a shawng de sa wa ai lam hta, shai mat wa ai lam ni mung law law nga nga ai. Rai gaw, manang langai ngai hpe tsun dan ai. Shanhte na isi hpawng kaw, ramma ni gaw tsun wa ai da, sara ni hpe ya na grai hkyit sa nga ai ni zawn, David la ni zawn, re ni zawn e mungga htawn u. N rai yang, dai sara ni hpe ma shanhte gaw shaga na. Rai yang, hpung salang langai gaw tsun ai da. Hpung salang langai gaw shaloi shi tsun ai. Anhte a sara ni gaw hpa baw rai nga a ta? Ram nga ai le, ngu na tsun ai. Dai ni tsawra ai kanu kawa ramma hpung masha ni, dai ni anhte a htunghking, anhte a lam, dai ni anhte n chye yang kadai chye na? Nang dai ni anhte hpe Karai Kasang woi wa ai ngu gaw, anhte a kaji kawa ni, hpung woi ai, ningshawng tai wa ai ni, kaja ai, n kaja ai hpe chye ginhka na, dai ni anhte hpe e woi wa ai majaw, dai ni anhte ndai shara kaw du ai re. Rai yang, nang hkrai ngai hkrai wa grai e tsaw dum nna, nang hkrai, ngai hkrai, chye ai hku tinang a idea hta bang na kun? Dai hku n rai nga ai, ngu hpe e, dai ni tsun mayu ai lam re. Re majaw gaw, anhte lam woi ningshawng tai ai ni hpe madat mara ai npu taw nga ai rai yang e, magam bungli kaji kaba yawng hta anhte dai ni mangan nga ai hte anhte galaw lu na re, ngu na tsun mayu ai hku re. Mangan nga ai ngu ai shaloi ndai Jinghpaw ga e, more purposeful and fulfilling. Nang myit yaw shada ai hta e nang hpring hpring sup sup rai hkra galaw lu na, Jinghpaw ga gaw ndai gaw ngai sha hte hpring ai, mangan nga hkra dai ni anhte galaw lu na, ngu ai hpe e, ndai kaw e mu lu ai rai nga ai re. Re ai majaw gaw, dai ni madat mara ai, npu e taw nga mu, ngu nna ndai ga ni hpe tsun ai shaloi, ndai ga lahkawng yan obey, submit ngu nna tsun ai shaloi, ndai ga ni gaw imperative, dai ni nang hpe tsun ga yang gaw, let us go, sa saga nga yang, slow, sa ga, galaw ga, command lawm ai ga re ai, ngu i, anhte hkan nang hkan sa ra ai, galaw nan galaw ra ai lam ni re ai. Dai sha n hka continuous tense re. Dai ni ngai galaw nga ai, ngu ai hpe e tsun ai lam rai nga ai. Rai majaw, dai ni anhte a hpung masha ni a lit maga hku na gaw, madat mara na, npu taw nga na, ngu ai hpe dai ni anhte chye na la ga. Hpa majaw madat mara ai ngu mung tsun sai hte maren, dai ni anhte yawng gaw Madu Yesu Hkristu a npu kaw, Karai Kasang a npu kaw anhte taw nga ai ni rai nna, rau sha anhte gaw hkawm sa nga ai ni re. Rai timung, chyoi pra ai Wenyi a ahkaw ahkang hte maren dai ni anhte lata da ai ningbaw ningla, magam gun ni yawng lawm ai i, dai ni a ga hpe mung anhte madat mara na, hkan nang hkan sa, npu taw let e dai ni anhte hkawm sa yang, anhte a magam bungli, anhte a galaw gun hpai mayu ai sasana bungli, anhte a hpung hta, hpung masha grau nna law htam hkra dai ni anhte shakut shaja mayu ai myit masin ni rawng nna galaw sa wa ai shaloi, ndai magam bungli ni mahkra gaw mangan nga ai hte anhte galaw lu na re. Nambat lahkawng gaw, ningbaw ningla ni a lit hpa baw re ta? Mayat anhte hti mat wa ai shaloi, myit masin a matu mara a maja nga ma ai. Ndai kaw tsun ai shaloi, English hku gaw, "For they are keeping watch over your soul." Jinghpaw hku gaw myit masin, na a wenyi hpe makawp maga i yu lajang nga ai ngu ai lachyum hpe tsun ai i, ndai hpe e anhte yu mat wa ai shaloi, gara hku mu lu ai i ngu yang e, anhte Luka laika daw kaba 2 8 hta e, sagu rem ai ni hte seng ai lam hpe anhte mu lu ai. Ya dai ginwang e sagu rem ai masha urawng udat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana na ahkying ladaw ni hta sin nga ma ai. Keeping watch over ngu ai English ga re. Rai yang gaw, hpa baw hpe tsun ai ta? Sin nga ai, sin nga ma ai. Rai timung, ndai hpe e dai ni commentators, chyum mungga hpe lachyum shaleng ai ni bai tsun ai shaloi gaw, hpa baw nga ta? Ndai ga, ndai gaw Helleni ga, Greek ga, i, akruphenon ngu ai ga kaw na re. Rai yang gaw, hpa baw hpe tsun mayu ai ta? Yup nga ai hpe shachyut kau u, ngu na tsun mayu ai re. Anhte ndai hpe e bai tsun ga nga yang gaw, n hprai hkra nang sin u, ngu ai lachyum re. Dai majaw, sagu rem ni sagu hpe e rem ai shaloi, shanhte gaw yup nga n mai ai. Dai majaw, n hprai hkra sin u, ngu ai ga lachyum hpe e ndai kaw anhte mu lu nga ai. Re majaw gaw, hpa baw hpe dai ni anhte chye lu a ta? Ndai ga lachyum hpe anhte wa yu ai shaloi, Jinghpaw hku, watching over, npawt ndung hkren sin nga ai ngu ai a lachyum rai nga mali ai re. Rai yang gaw, ndai npawt ndung hkren sin nga ai hpe dai ni kadai galaw a ta? Leaders ni, hpung ningbaw ningla ni, dai kaw magam gun ni mung lawm nga ai. Hpa baw a matu, hpung masha kaba, masha yawng a myit masin hte seng ai lam mahkra a matu, shai wa ai, shut wa ai lam mahkra a matu, shanhte gaw maja nga ma ai. Jinghpaw ga hku gaw, nanhte a myit masin a matu mara a maja nga ma ai ngu ga hpe lang ai re. Ndai a lachyum gaw npawt ndung hkren sin nga ma ai ngu ai lachyum re. Dai majaw, dai ni, nang ngai magam gun ai, ya anhte nkau mi ten hpring magam gun ai, nkau mi tinang a aten ahkying hpe shabri shabrai n la ai sha ap nawng ai. Nang hpa galaw nga ai, na a lit, npawt ndung hkren, hpung masha ni hte seng ai wenyi a lam mahkra hta nang yu mada nga ai, sin nga ai wa re ngu hpe dai ni anhte myit dum ga. Rai yang gaw, ndai gaw hpa baw hte wa matut a ta? Npawt ndung hkren ngu shaloi ga e, anhte gaw Alpha and Omega, asak asung, hpang jahtum na tara jeyang ai lam hpe madi madun ai, ngu na dai ni anhte chye na lu ai re. Re majaw, tsawra ai hpung masha ni, dai ni ningbaw ningla tai nga ai ni, nang nga ai shara nang hpe Karai Kasang gaw nang hpe e san da ai shaloi, majoi wa mi gaw san da ai zawn hkum nawn, na a lit kaba ai ngu hpe mung dai ni anhte dum ga. Nambat masum, ningbaw ningla ni a lit la ai lam, hpa baw hpe lit la a ta? Kaning rai nme law, shanhte gaw jahpan dan na ni rai ma ai rai nna, nanhte a myit masin a matu mara a maja nga ai. Jahpan dan na ni re ai da. Jahpan dan ai. Nang ngai asak hkrung hkawm sa nga ai aten hta e, nang hpa galaw ngut sai i, hpa shut sai i, nang kaning re ai i, ngu ai hpe jahpan dan na ni re ngu na, ndai kaw e, anhte tsun shaleng nga ai hpe anhte mu lu nga ai re. Ya, jahpan jaw na matu, myit mada na, myit masin a matu maja nga ai ni, shanhte hpe e, shanhte a lata hta e, ap da ya ai ni a myit masin lam, myit jasat lam mahkra hpe galoi mung dang di lu ai ram chye na matu, galoi ma shakut nga ra ai. Dai shaloi e, dai ni hpe mai kaja hkra galaw na, grau ai atsam hpe mung, Karai Kasang gaw jaw ya ai. Re ai majaw gaw, nambat langai, shanhte hpe yu yang shani, shanhte hpe ngu na tsun ai shaloi, dai ni anhte hte rau nga nga ai, hpung masha kaji kaba yawng hte seng na shut ai lam ni, hkrit tsang ra ai lam ni, ni wa magang nga ai lam ni, approaching anhte hpe e shadut wa ai lam ni nga yang e, madi madun na, nambat lahkawng, hpyen ni, wenyi law law hpe lau la ai hpe mu ai shaloi, dai nat matse a mahkam kaw na hkrang shaw la na, tinang a hkum, tinang a marai atsam dat let dai ni shakut shaja nga ra ai. Ndai gaw, dai ni leaders, nang ningbaw ningla tai ai, lam woi ningshawng tai nga ai wa a lit re, hpa majaw, Karai Kasang hpe jahpan dan na matu, nang hpe Karai Kasang gaw dai ni nang hpe e lit la shangun nga ai, na a lit lam ni re, anhte a lit lam ni re ngu hpe e chye lu ai lam rai nga ai. Ya ndai gaw e, anhte gaw mungkan ga kaw nga nga ai aten hkying rai timung, another realm, kaga, dai ni anhte n du shi ai, sumsing mungdan hte seng ai asak lam a lam hpe dai ni anhte galaw nga ai lam rai nga ga ai hpe mung, dai ni anhte myit dum ra nga ga ai re. Dai gaw hpa baw lam re ta? Htani htana lam de anhte gaw rau sha hkawm nga ai. Hkristu Yesu a tara jeyang ai tingnyang mang e mung, dai ni anhte gaw rau sha bai wa tsap na ni rai nga ga ai re. Re ai majaw, anhte a maumwi mausa ni gaw shada da shamyet shanat nga na, manai makai e dai hku rai nna, dai ni anhte nga nga ai lam ni re. Dai majaw, ndai lam ni gaw Hebre laika hta e madung na anhte hpe e ahkyak lami shatai na, dai ni anhte hpe e tsun da nga ai lam ni re. Nambat mali, ningbaw ningla ni hte shawa masha ni a myit kung ai lam, majority rai nga le i, anhte gaw hpung ngu kaw nga ai shaloi, hpung masha ni hte dai ni anhte ningbaw ningla tai ai leaders ni yawng gaw myit kung ra ai, majority nga ra ai. Ningbaw ningla ni grai myit kung na, hpung masha ni myit n kung jang, anhte a shawng de sa wa na lam gaw, dingbai dingna byin ai. Hpung masha ni grai kung ai. Ningbaw ningla tai ai ni woi hpang hkrat jang, htingnut mat ai. Anhte a galaw sa wa lam ni mahkra gaw htingnut mat nga ai. Re majaw, dai ni anhte gaw shada da shamyet shanat, matut mahkai nga ai lam hpe ndai gaw tsun nga ai lam re. Ndai gaw anhte hpe hpa hte matut mahkai da ya ta? Nanhte a matu akyu n shabyin lu ai yawn madai hte n rai, kabu gara ai myit hte dan lu mu ga. Dai ni, ningbaw ningla tai ai ni, lam woi ningshawng tai nga ai ni hpe kabu gara ai hte dan la lu na matu gaw, dai hpe shabyin ya ai gaw, hpung shawa masha ni she rai nga ai. Re ai majaw gaw, ndai gaw, anhte a lapran hpe matut ya nga ai lam hpe dai ni anhte chye na lu nga ai. 2 Korinhtu 1:24 hta e, hpa tsun a ta nga yang, ning nga tsun ai gaw, nanhte a kamsham ai hpe anhte madu nga ai, n re ai sha, nanhte a kabu gara ai hta shingdep shingtau ai ni anhte rai nga ga ai, kaning rai nme law, kamsham ai hta nanhte grin grin tsap nga myit dai. Tsawra ai hpung masha ni, kanu kawa ni, ramma ni, dai ni, kamsham ai hpe anhte gaw madu ai ni n re ai. Nanhte mahtang ngang ngang kang kam tsap nga ai shaloi, dai hta e shingdep shingtau na kabu gara lu ai ngu hpe, Chyum daw hta e tsun ai lam rai nga ai. 2 Korinhtu daw kaba 2, 1 hta, 3 hta mung ning nga na naw tsun ai. Dai hta kaga nye a kabu gara ai lam gaw nanhte nlang hte a kabu gara ai lam rai nga ai. Ndai gaw kasa Pawlu tsun nga ai lam ni hpe, anhte dai ni Chyum daw hta e anhte mu lu ai lam ni rai nga ga ai re. Re ai majaw gaw, anhte dai ni Hkristu hta e kabu myit dik ai hpe mu lu na, kabu gara ai hpe madung tawn ai Hkristan ni, dai ni anhte tai ga. Ndai hpe English hku gaw hpaw baw tsun a ta nga yang e, Christian hedonist ngu na dai ni grai tsun ai ga hkaw ndai re, Christian hedonist ngu na tsun ai. Hkristan ni a tengman ai lam hpe chye ai, ndau tsun ai, kamsham ai sha n rai, dai mahkra hta e kabu gara let, anhte gaw asak hkrung hkawm sa ai hpe dai ni Christian hedonist, kabu gara ai hte dai ni anhte hkawm sa ra. Kasa Pawlu asak hkrung hkawm sa lam hta ndai lam ni mahkra hpe mu lu ai. Masha sat ai wa, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai wa rai timung, Hkristu Yesu shi hpe bai lata la nna san da ai shaloi, kasa Pawlu gaw dai shi a htawm hpang lam a majaw myit n pyaw ai lam hpa n nga ai, shi a shawng let sa wa nga lam hta e hkrit tsang ra ai lam ni i, amyu myu shi hpe hpyen ai ni, shi hpe e sat na lam ni, zingri zingrat hkrum ai lam ni, dai hta n-ga, shi a ndai kabu gara shi hpa hpe shi htawn tsun ai lam hta e sanghpaw hten ai lam ni amyu myu re hpe gade hkrum timung, kabu gara let shi magam gun ai, Karai Kasang a lam hpe tawn tsun ai, Christian hedonist ngu ai gaw dai lam hpe e tsun ai rai nga ai. Htani htana kabu myit dik ai lam hpe e, masha kaw na n rai, kadai kaw na lu a ta? Hkristu Yesu kaw na anhte lu ai rai yang e, dai ni, masha hpe dai ni anhte nawku daw jau na lam hpa mung n nga ai, Hkristu Yesu hpe dai ni anhte daw jau nga ga. Anhte, ya hte laika langai mi kaw e hti ai shaloi, Joyce Meyer, ya, anhte Jinghpaw ni hte grai matut mahkai ai nawku hpung i, Bethlehem Baptist Church, America na, dai kaw na senior pastor, hpa tsun a ta nga yang e, shi tsun ai gaw, shi gaw, ndai moi de e ka wa ai laika langai hpe bai shi gaw, ndai kaw bai shi hti nna, ndai hpe shi tsun ai. Hpa baw hpe tsun ai rai ta nga yang, dai kaw e shi gaw ndai i, hpungwoi ni a akyang ngu ai ndai ga ndai langai hpe bai shi gaw tam la ai. Ndai hpe e shi bai tsun ai shaloi gaw, habitus ngu ai ga langai mi hpe shi tsun ai. Ndai ga gaw hpa baw lachyum re ta? English hku gaw ndai ga kaw na she habit ngu hpe bai lu ai rai nga. Rai yang gaw, anhte a chye, anhte a ga hku gaw akyang ngu i, akyang lailen ngu hpe bai tsun ai lam re. Ndai habitus ngu na bai tsun ai shaloi gaw, hpa baw hpe tsun ai, wenyi hpe gawn lajang ai. Dai ni, hpungwoi ai ni da, nanhte a amu bungli gaw wenyi hpe gawn lajang ai amu bungli re ngu hpe dai ni hka hta hkum shayawng kau da. Majoi mi, dai ni anhte a magam bungli gun nga nga na, nang ra ai mungga hpe nang tsun, hpung kasha ni hpe nang hkalam la di na, nang alu ja gumhpraw law law lu di na, nang shing re ai amu bungli hpe hkum gun i, na a arawn alai mahkra hta e, nang gaw wenyi hpe gawn lajang nga ai ngu ai lam mu lu u ga, ngu na ndai hpe e tsun ai hku lam hpe e anhte mu lu ai re. Rai nna, ya, anhte dai ni, anhte gaw, ndai kaw e anhte amu bungli galaw nga lam ni ma langai hte langai gaw kachyi mung n bung ai i? Moi na zawn rai na, anhte gaw isun hkauna galaw sha na, anhte i jahpawt sa wa, shana de wa, jan prang kaw gaw anhte n ba ra ai, rai tim, jahpawt jau jau, shana de du hkra, anhte dai ni mu galaw sha nga ga ai re. Nkau mi tsi du ni tai ai, nkau mi sarama ni tai ai, nkau mi computer lam hte seng ai amu bungli ni galaw ai, nkau mi gaw i manu mana rai na, ndai muk galaw sha ai, i baking galaw sha ai hkan mung anhte nga ai shara shagu nga ai shaloi, na a akyang habitus ngu ai gaw grai ahkyak ai ngu hpe e, dai ni anhte mu lu nga ai hku re. Hpa majaw, nang wenyi lam hta e, na a wenyi hta e, nang gawn lajang ai lam dai ni nang lu la nga ni? Dai ni anhte a nawku hpung hta rai timung, dai ni anhte masha law law ngu ai shaloi gaw, ra kadawn ai lam ni law law nga na re. Rai yang gaw, dai ni anhte gaw dep hkap nga ma ai kun, anhte dep hkap nga ai kun mung, kalang lang gaw grai myit yu ai i. Ya hta me gaw, hkawm na manu ai shaloi, anhte shara gu nau n lu du ai, hpung hte shaga ai, ndai daram hte ya dai ni anhte nga lu ai shaloi, na a wenyi lam hta kataw kashawt nga ai, n pyaw ai lam nga yang, dai ni anhte leaders, ningbaw ningla ni, dai ni anhte hpung magam hpe gun nga ni, dai ni anhte a lit rai nga ai, hpring tsup nga a ni? Ning re ai lam hta anhte gaw shada mahkri shawn ai lam n nga ai, rai yang e, dai ni anhte a hpung ngu nna gawde nga ai shara hta e nang dai ni tsap nga ai shaloi, na a matu kadawn gari ai lam ni nga na re. Re ai majaw, dai ni tsun mayu ai gaw, dai ni anhte a myit dik ai, ngwipyaw ai, simsa ai lam ngu ai gaw, ndai wenyi hta e lakawn la ai lam, wenyi hpe gawn lajang ai lam hpe hkam la lu ai nawku hpung gaw i rai nga a ni? Anhte hpe mung tsun marit, anhte hpe mung tsun dan marit. Hpa mi hkrit ra ai tsang la ai lam n nga ai i? Akyu hpyi let dai ni anhte gaw rawt galu kaba sa wa na lam ni rai nga ga ai re. Anhte shawng lam de sa wa na, anhte a Jubili shangut la nna, Jubili ngut nna ngut sani n ngut ai, magam bungli law law nga ai. Shawng lam de anhte rau sha kanawt sa wa na, kanawt sa wa na ngu jang, anhte gaw Hkristu a baw hta anhte gaw lagaw lata hkumhkrang ni rai nga ga ai hte maren, lata shamawt yang, na a lagaw n shamawt nang yang gaw, n kanawn nang yang gaw, gara hku ma n mai byin ai. Re ai majaw, ya ahkying aten hta e, yak hkak ai lam amyu myu nga ai shaloi, alu bang ai pyi kadawn ai zawn nga wa na madai, dum ai. Nye nta na ni mung, shawoi gaw gat jahpu jaw ai. Ya gaw, shata mi 300 jaw nna, katsi katsang nga ai. Dai majaw ngai gaw tsun ai, gara hku law, gara hku rai nga ma ta, ngu yang, a katsin nga majaw, lu ai hte sha ga. Nta kaw nga ai galaw ya ai hte atsawm sha, atsawm sha hkring la, ngu na ngai tsun ai i. Alu bang ai ma n shayawm ra ai. Mi na hte maren bang u, law law bang mi jang, law law naw jat bang u. Nang dai ni mu nga ai anhte a ahkye ni a majaw, dai ning wa gaw, bonus mung hte yawm mat na sai. Performance mi gade kaja tim anhte a matu gaw myit mada shara n nga na re, dai hku n re. Dai ni anhte a makam hta anhte ngang ngang kang kang rai nna, dai ni anhte a hpung ngu hta anhte gaw shada da, kahkyin gumdin na shada da, galoi mung anhte gaw i shada da, mi tsun ai hte maren, kung kyang ai, ningbaw ningla ni mung kung kyang ai, majaw byin ai, hpung masha ni mung yawng gaw majaw byin ai shaloi, yawm mat na lam hpa mung n nga ai. Kachyi mi mung hkum tsang, hpawt ni na nhtoi, Karai Kasang gaw Mahte laika gaw a lu ai tara kaw rawng chyalu re, nanhte mung yawng chye sha re. Hpawt ni na nhtoi a matu nang hkum tsang, hpawt ni na nhtoi gaw na a matu tsang ya na. Tsun mayu ai gaw, nang tsang na lam mi n nga, Karai Kasang gaw dai shani nhtoi mahkra hpe shi tanda ya ai, shi hpan da ai re ai majaw, nang hpe mung shi hpan da ai re ai majaw, dai nhtoi mahkra hte nang hpe shi yu na ra ai ngu ai lachyum rai nga ai. Anhte dai ni nawku hpung kaw e rau sha hpawng de ngu ai a lachyum gaw, dai ni anhte hpe e Karai Kasang hta e rau sha nawku daw jau nna, anhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu nna, lani mi Karai Kasang a hta e anhte gaw rau sha bai hkrum zup lu na matu re. Dai re ai majaw gaw, dai ni ningbaw ningla tai nna, nang gumshem sha na matu ma n re ai. Dai hpe e ka-up kahprui ai e shing rai na matu ma n re ai, influence galaw na matu ma n re ai. Hpung masha ni mung dai hte maren, dai ni ningbaw ningla ni hpe nanhte e madat mara nna, nbu taw nga mu ai jang, jaw ting n jaw tim, hpa bai n tsun ai sha, nanhte mung hkan nang nga na n re. mungga, dai ni Chyum laika gaw hpa rawng nga, hpa tsun nga ai ngu hpe, nang ngai anhte kaja wa chye na matu gaw, dai ni dai mungga hpe anhte gaw galoi mung e azin ayang nan yu ra, nang ga, Chyum laika langai mi hpe hti yang, de a lachyum gaw hpa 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 tsun nga ai i, dai ni anhte dai hpe tsun dan nga ai sha re ai. Ya, dai ni tsun mat wa shaloi, Hebre laika daw kaba 13, 17, ndai langai mi hpe tsun yang pyi gaw, summary tsun la ra ai i. Chye na na daram ngu na kadun ai daram gaw tsun mat wa ai re ngu. Rai majaw, dai ni mungga hta e galu kaba wa ga. Nanhte madat la ai mungga hta gaja wa tsun ai jaw ai n jaw ai hpe mung, dai ni nanhte nan nanhte chye la ra ai. Dai chye na matu gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte rau nanhte hkrung ai shaloi ting, ndai gaw jaw nga ai i, ndai wa tsun ai gaw gara hku shut nga ai i, kalang ta chye lu ai Karai Kasang gaw hkrung ai Karai Kasang re, Karai Kasang a lam hpe chye lu na matu shi hte shani na, shi hte rau galoi mung nga ra ai. Hpa majaw, shi hte ni nga ai shaloi she, anhte gaw shi kaning re hpe chye lu ai. Nye kashu masum ning rai sai. Ngai ma shi hte nau n lu shaga ai. Nga gaw nga ai rai tim, n lu shaga yang, shi a best friend kaw gaw ngai n lawm ai hku ra nga. Shi gaw tsun wa. Shi na best friend gaw nta ting lawm ai, kana ni ma lawm ai, kanu ma lawm ai, nye dingla ma lawm ai, kaji hpe ma shalawm ai, rai tim, best friend kaw gaw, kawa hte ngai hte n lawm ai. Shi hte ni ni htep htep n nga ai majaw, shi gaw best friend n shatai la. Tsawra ai kanu kawa, dai ni ramma ni myit dum la ga. Anhte Karai Kasang a makau e n nga yang, nang dai ni Karai Kasang gaw anhte a jinghku wa re i, rai timung, dai jinghku wa re ngu hpe nang kaja wa masat masa hkam la lu na kun? Galoi mung shani shana shi hte rau nga ai shaloi, anhte a galaw hkawm sa lam ni mahkra, anhte a myit shada ai lam ni mahkra, grau nna gaw dai ni anhte hpung hta anhte sa wa nga ai lam ni mahkra hta e mangan nga lu na matu, dai ni hpung masha ni a lit, anhte magam gun ai ni, ningbaw ningla ni a lit, kadai ma n mai hprai ai. Hprai sai de nna gaw, mangan nga ai bungli n mai byin ai. Ya, Jubli ngut yang e, ayan shagu n-gun jaw nga ai hku re, sasana magam bungli. Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun dan lu na, ni tai lu na matu akyu hpyi nga ai hte maren, dai ni anhte yawng gaw byin tai wa lu hkra, mungga hta e anhte asak hkrung nga ga, akyu hpyi ga. Asak Madu Karai Kasang Wa e, na chyeju hpe ja ja shakawn ai re, tsawra ai Wa e, anhte n ging n dan ai ni rai nga ga ai, rai timung, nang anhte hpe jasan jaseng shachyoi shapra la ai hte maren, dai ni anhte na a mungga hta jung lu na, dai mungga hta e anhte asak hkrung lu ga ai chyeju dum ai. Tsawra ai Wa e, anhte a hpung hpe rai timung, dai ni nang Karai Kasang Wa hpung shingkang shadan shagung lu nna, na a magam bungli hta e shang tsap lu ai hpung masha kaji kaba ningbaw ningla ni she tai lu u ga, nang shaman ya nga marit. Dai ni na nhtoi, hpawt ni na nhtoi, nang lajang ya ai nhtoi, hkrai hkrai rai nga ai. Na a atsam hpung shingkang hte anhte hkawm sa lu nga ga ai. Gade wa kaning re ai, yak hkak ai ali zinwa ni dai ni anhte kaw du ai rai timung, dai ni anhte hpe shani lu ai n rai. Nang Karai Kasang a atsam hpung shingkang gaw anhte a ka-ang hta anhte hpe nang ka-up kahpri nga ai hte maren, dai ni ndai zawn rai na hkawm sa lu ai, nawku daw jau lu ai shaloi, nang Karai Kasang Wa hpung shingkang dan hkung nga ai, nang Karai Kasang Wa atsam hpung shingkang anhte ntsa kaw galoi rai mung nhtoi tu nga ai hpe, dai ni anhte myit dum nna, chyeju shakawn nga ai re. Dai ni ning rai na byin ai lam mahkra hta rai timung, na a sakse hkam lu na, na a chyeju hpe grau nna anhte hkam la lu na matu, nang shabyin ai lam rai nga ai hpe myit dum ai, chyeju shakawn ai, anhte yawng a ntsa hta nang shaman ya nga marit. Wa e, hkawm sa lam mahkra hta, na i minit mahkra hta e, na a lagaw lata hkang hpe anhte mu lu let, na a lam hta e kaja wa nan myit hkrum mang rum let e, myit hpe shang sha let, myit shalawm let e, dai ni anhte ndai kaw rawt galu kaba wa lu hkra nang shaman ya marit. N chye ai, nang hpe n chye ai ni hpe e, ndai mungga hpe tsun dan lu na ahkaw ahkang, ndai lam ni mahkra hpe mung nang lajang ya rit, anhte a myit masin hpe nang lajang ya rit ngu nna, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a atsam hpung shingkang rawng ai mying ningsang hpe gang let akyu ra hpyi chyeju shakawn ai atsam Madu Wa e. Amen.